Ялта пурӑнакансене сӗт хакӗ чакни хумхантарать. Чӑваш Енре Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионри пекех ҫынсенчен пӗр литрне вӑтамран 16 тенкӗ те 40 пуспа пуҫтараҫҫӗ. Анчах та сӗтӗн ҫирӗп хакӗ ҫук. Килти хуҫалӑхсенчен пухакан чӗр таварӑн сутлӑх хакӗ чылай районта сисӗнмеллех чакнӑ. Сӑмахран, Вӑрмар районӗнче ӑна 11 тенкӗпе йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тӗллевпе тӗрӗслевсем ирттерме хушнӑ. Сӗт ыйтӑвӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси тӑрӑхӗнчи ҫынсене те пӑшӑрхантарать. Ял халӑхӗпе Оксана Баскакова тӗл пулчӗ. Хуракассинче иртнӗ 2 уйӑхра сӗт хакӗ 18 тенкӗрен 14 тенке анса ларнӑ. Малашне мӗн пулӗ-ши? Пӑшӑрханаҫҫӗ ял ҫыннисем. С 26 апреля по 6 мая 15 тенкӗпе, 7 мая 14 тенкӗпе. Мӗншӗн ҫав тери йӳнӗ? Техники хаклӑ, ҫынсем сӗт пуҫтарса сдавать тӑваҫҫӗ, кӑштах укҫа тӑвассишӗн, икшерӗне усраҫҫӗ, ӗҫӗ ҫуккӑ ялта. Хӗлле 20 тенкӗ тӑрать сӗчӗ. Халь ҫаплах йӳнелсе пырать. Мӗншӗн цена магазинче сӗт мӗн хакӗ йӳнелмест-ку, ама ял хуҫалӑхӗн ҫамрӑк йӳнтеҫнӗ. Паянхи куна Хуракасси ялӗнче 30 ытла сӑвакан ӗне. Ҫавах та вӗсен шучӗ ҫулсерен чакать. Сӗт йӳнӗ пулнӑран ял халӑхне ӗне усрама тӑкаклӑ. Кумике пулсан, йӳнӗ пулсассӑн ӗне усрама пӑрахатпӑр пирте. Вара ялта ӗне юлмасть пуҫ вӗт. Ҫамрӑксем усрамаҫҫӗ, ваттисем анчах усраҫҫӗ. Ӗнесем сахал. Пӗлтӗр 28 ӗне пулнӑ. Кӑҫал вообще сахаллатрӗҫ, сдавать тӑваҫҫӗ. Не выгодно усрама. Утӑ тума питӗ хаклӑ. Уттине тума хаклӑ, тырри хаклӑ. А сӗтне сдавать тӑватпӑр, даже напиток хакӗ те тухмасть. Полторашка лимонад тӑрать пирӗн 22 тенкӗ, например, магазинта. Литр сӗт сдавать тӑватпӑр, 14 тенкӗ. Хӗлле те пирӗн 20 тенкӗрен ӳссе курмарӑм. Тупӑш ытларах тӑвас тесе сӗт пуҫтаракансем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлман-ши теҫҫӗ ҫынсем. Пирӗн яла сӗт пуҫтарма Эльбрусовӑна килеҫҫӗ икӗ хуҫа тес патӗнче. Ҫав икӗ хуҫа пӗри Толик ятлӑ, эпир Толик текенни паратпӑр. Тепре килет Виталий текенни. Урӑх ялсенче ҫавӑн пекех пуҫтараҫҫӗ? Пур те, ҫак ҫынсемех пуҫтараҫҫӗ вӗт. Пирӗн кунта территори Перечурашевран пуҫласа таҫта Шуршӑл патне ҫитиччех каҫҫӗ. Иккӗш те пӗр хакпа. Вӗсем пӗр-пӗрне пӗри хаклатрӗ тӗк, хаклӑраххине парас терӗн тӗк, например. Вӗсем тавлашса каҫҫӗ. Эпир даже пӗлместпӗр, кунтан пуҫтарса кайсассӑн ҫав сӗт ӑҫта каять вӑл? Эпир пӗлместпӗр. Тата жирность тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнтан тӗлӗнетпӗр эпир. Жирность тӗрӗслеҫҫӗ пулсассӑн, мӗншӗн-ха ҫав жирностьпа тӳлемеҫҫӗ? Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх сӗте сутӑн илмелли хаксене патшалӑх асӑрхаса тӑмасть. Вӗсене рынок ҫыхӑнӑвӗсене кура йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хаксем ҫулталӑк вӑхӑтне кура та улшӑнаҫҫӗ. Сӗт пахалӑхне тата пуҫтаракансем хушшинчи конкуренцие те шута илмелле. Кашни ял тӑрӑхӗнчех пур хуҫалӑхсем. Вот пурте вӗсем сӗт туса илессипе ӗҫлемест пулсан та эпир тӑрӑшатпӑр ҫак хуҫалӑхсем, кооперативсем ӗҫлесе кайса ҫак хуҫалӑхсем халӑхран хӑйсен сӗтне пуҫтарма пулӑшчӗҫ тесе. Вот тӗслӗхсем пур пирӗн Комсомольски районӗнче, Элӗк районӗнче те хуҫалӑхсем пуҫтарнӑ ҫӗре. Вот Урожай хуҫалӑх пур пирӗн Комсомольски районӗнче. Унта паянхи кун 21-23 тенкӗпе халӑхран сӗт пуҫтарӗҫ. Хӑйсен хуҫалӑх мӗнле сдавать тӑваҫ, ҫав хакпа халӑхран пуҫтарса вот малалла сдавать тӑваҫ. Ҫак укҫа ял тӑрӑхнех тӑрса юлать. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем вӗсем сӗре лайӑх. Ытти районсенче те ҫавӑн пек тума тӑрӑшатпӑр эпир. Кунта государство мӗн тӑвать тетересӗр. Государство паянхи кун вот эпир мӗнле калатпӑр, халӑхӑн пуҫтарӑнмалла пурте пӗрле. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса пӗр пек ыйта пуҫласан, вот пурте йӳнӗлнӗ чухне памасан та пулать хушшине. Унсӑр пуҫне кооперативсем создавать тумалла тетпӗр эпир. Пурте пуҫтарӑнса кооперативсем создавать тусан, ҫав кооперативсем ӗҫлесе кайма эпир, сӗтне сивӗтмелле оборудование илме, молоковозсене илме те, кайса пама та, переработка та тума пулать унта. Укҫине вот ҫӗнӗ поддержка пур, ҫӗнӗ форма тепӗрне пӗрне 70 миллион таран государство укҫа уйӑрса пама пултарать. Ялта пенсионерсем ҫеҫ ӗне усраҫҫӗ. Кам пире пӗрлештерсе хуҫалӑха тытса пырӗ. Унсӑр пуҫне кирлӗ хатӗрсене туянма мӗн чухлӗ тӑкак курӑпӑр, теҫҫӗ хуракассисем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ыйтӑва тӗрӗслеме, унта сӗт пуҫтаракан ытти кооператива яма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Екатерина Храмкина, Вадим Владимиров.